Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang 21 anyos, as in second year college student na si Chelsea Ann Milyare. Matapos na mabangga ning motorsiklo sa tinampong sakop kang Zone 1 Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur, poko mas o menos alas 5:29 ning hapong kasudma. Sa impormasyon, mantang naglalakaw ang biktima pasiring sa ibong na porsyon kan tinampo, dai kaani na reparo ang papaabot ng motorsiklo na pigmamaneo ni Ricky Oliat y Rosela, 31 anyos, nagikang Pamplona, Camarines Sur, asin pasiring Kutang Naga City kan mangyaring insidente. Sa kusog kang pakakabangga, luminasik ang biktima, mantang nakatama naman ang motorista sa ipigtapang bakal sa gilid tinampo. Naidarapa man si Milyare sa ospital, alagad pigdeklaraman sa ng dead on arrival. Siya hali sa balyong tinampo. Sa igwa lang po garong tigdumanan. Pag balyo niya pasiring sa inda. Ini na pong side na ni, kung hali ka pong Pamplona or San Fernando, ining right side na po yan. Yan ang sa indang harong. Yaw na po siya sa haranikang sa indang gate. Naabot pa rin po siya. Maswerte naman na nakasalbar ang nakabunggong driver sa insidente. Sigun pa kay Police Captain Pili, mayo man na naipresentar na magkakanigong dokumentos ang nakabunggong driver, nangunyan ang nasa kustudiya paninda. Na-discover ka po na mayo po siyang driver's license and si vehicle niya po registered sa pangaran kang sarong nagangaran na Alvi A. Agna. And sa katuya naman pong pedestrian, magdoble ingat po, lalo na ang katuya pong tinampo is masiwas. Dahil basang magbalyo sa tinampo, pag-araw po kaya na dahil po cleared both sides ang katuya pong tinampo bago magbalyo. Naampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal